Ampeu shekhelo, imlo kuchopu pesü, timi kuho akilono Ampeu shikimthini. Ampeu ye kiutoi akümzapu kümla shicheni kela. Tipaulo, azküvü shikemi kümtsü no tipaqo ithini shicheni. Pano shichekeu kümtsü lo agigihipu eno aghileke. Ampeu ye ningu pelo pano akümzapu kümla shikeu kümsüma ve pechemoe. Pa ye kimiye kini eno kupu kini ke. Pa gihu chikemi achukupu kuto tsücheni. Pa ye khilemu pau pulo shekhi kümsüma moke. Pano pa küka pau timiqo lo piye ke, tiye inami yeghi pesü panoqo tsüke. Pano shikeu kümtsü lo ami kucho eno achipi ke. Pano aza tsükeu kümtsü pukukulu puke. Tipaqo ye pula puju lo achenani, tipaqo ye kuchou eno ami kuchou lono tsüke. Pano pau timiqo khakhipe eno panoqo sasü lhokta pulo shokhi shike. Pa ye akimthe eno akughushu ke. Alo kütsü shinikeu laghi ye Ampeu gihu kepue. Paza kütsü papelu kemi kümtsü lau pano ithi kütüta shilu kepu tsücheni. Pa ye alo kupuju lo shekhe akepu ke, hiye Alhou tsa, Alhou she. Isina WSBK kholo akuko khija ani keno. Panongu no küpüghü pekthi püzü akuko kümtsü tsüno. Athoshi, akupu lakhi lono WSBK kirintsala ikhilu, kuha keu lo, ishi ni kukuhou no WSBK kirintsala ikhilu ghi, kuha keu lo, nongu khije hi kupulumi khije lova keno kümtsü lau alo kivishi nongu sasülu ani. Shoinami keu ala isina New Sim Baptist akuko Purana Bazar lo süla gha ye alo kivishi nongu sasülu ani. Aküpüghü thunike, hukuthu kighini eno akishile, Inoli M Twinkle Kiba akheu totimi ado kivi pesüno tsani. Ningu kümtsü akho shighi hukuthu kighini shiluni shiani. Alhou no khu kümgha tsükeno Alhou tsa vecheo no alo kepu shi oshukumtova tsa eno tipaqo Alhou ye Ompeu eno Okhakulu ke. Adogholo kino khu toi ni shithüghü, ni shikümsaghi pinam, nono pula keu Alhou khu phuilo gha ingina, pa ye Ompeu eno Okhakulu ke. Amlo samo püsüna, ningu amlo kiqi shighi Ampeu ophui gha kilo kümgha tsülopi, ningu akho shighi asa pighi na akighini shiluni. Ampeu Jisü, isina küpülümi no hi Jisü gha keu ye, shikimthi keu pesü no tsüni gha ani ke Ampeu. Aphepi no Jisü gha ani, no ye Ampeu ke, no ye Khakulu ke. Aye khala keu toi aveksa aküpüna asa, nimlo küta kihi keu sa chulaghi pinamu, you're still on the throne. No ye okala khala ngwa phe. No ye ni Alhou ke, eno adogholo ke keu toi ighi pinamu nye onga ke, no ye khalu ke, nye thepei plan ke. Tighono hi Jisü logha ke, ighive kemi kümtsü kümgha tsülo. Koi loghumla kemi ghi bota süve ani. Isina Ampeu Jisü o sasü kusholi ighive kemi kümtsü kümgha tsüpin ke, o lau lakju kije shiani. Aküpüla kemi, aje kümtsü kukha tomo pinamu, nono panongu shou küküma betsüna, o pulou lono, Ampeu ojai shilupeni, New Reverend vecheo no Alhou tsa süghinani, onga gha pa shou betsü. Aküpüla kemi kümtsü kümgha tsü, ningu kükha no, omla kilo kümgha tsüpin ke Jisü jelan inikho ani. Amen. Ningu kükha no alo kiu shi ali aki khi akhe kini no lhota che lakhi. Akhe kini no lhota che lakhi. Shikimthi ningu alapthugoni 281. Akümlagho pektsülve penike aghinimi kusülo ani. akümla gho kighini ino pika ke shohe akheu kukuphu lothemi ado peso tsani. Shukphe kümla gho shi pesü etsüni. Gari akthe xülükeu ghenguno eno süksho kighini la juani. NL07 CD 0093, High School Colony, ika khetone kini. Business ghenguno akighini shitsülo, ika khetone küthü. Akthiu hutoli jelono ashekhau kümlagho mla ani, ika khetone chighi. Lidi lono akighini laju ani, New Colony, Purana Bazar, from Vikali Yepthomi. Ika akhepungu no lopungu. Yeghi kulu xülükeu jelono shikimthi kümlagho tsü ani. Christmas donation, Model Colony, Hesto Yeptho, ika khetone pungu. Akighini shiveni. Aje kipi kushu kikau. Ni kimiye chekeu, eno alokuthu lo ni gholo chekeu nimpeu. Agiu sükümsa kümtsü pesü ogiz lakhi tsani. Ni kivi ghenguno kumoi, ikemu oki kimiye ghenguno. Atsala hipau, nono ni kümatsü ke, no shikimthi ani. Ishi tsala loghi, o küpülümiqo no nono ni kümatsü keu lono. Akümlagho jeli pesü, tuxo kümlagho eno shukphe kümlagho pesü omla vekeu nono ikhiltsü no kümtsü kümatsü penike Ampeu o shikimthi ani. Akümlagho hipaqo kümtsü pesü onekthela ghi ani, Ampeu no shikimthetsü ikhiltsü penike Ampeu o shikimthi ani. Akümlagho hipaqo pesü no oyekpe pekhulpe, eno ojukupu kümla kutomo shilkepu shi nono khuputsü penike Ampeu no shikimthi ani. Hipaqo kümtsü pesü ola khivetsü ani, Ampeu no ikhiltsü no. Pulopini shi omla vekemi kümtsü kümatsü shi penike, ni kighini pesü ola khivetsü ghi, nimpeu Jisü Khristo jelo no khinju ni khuani. Amen. WSBA ke ghili pilpeni ke, niu akheu akichiu Reverend Doctor ZK Rochil kusulani. Alhou she. WSBA ke ghili pile phinke, phin phine aye pujun pivenani. Ikemu amqo bidlani khwenish pivene shani. Ike atogho no kula lau simi. Akini no WSBA ke, akthu no WSBA ke Jubilee, abdi no ishi WSBA ke ishi ti khwene gun no piveni shani. Kha yo ghulo kila, Dimapur ghi ina chilkeu ye, rail station na ghulo kitila bani. Ipu hi Hokumkha, hi Assam number forest 2 ipa che bani. Ike hu tim kana ma ke hu. JC Barnes, ipi pano kimem, Kohima la DC sha kelana. Ena Doctor GH Hotun, tipau no Mukutsun lo SDO sha kelana, Nagam khuno kono, Dimapur Hokumkha la, aighi kümsa gha sagha venge putho ingela, aza tsingke ipkemo, Nagam khuno mo putho ingyo kahai. Lehi, asü kezü, nitona gami. Tipau no, paya angshu lho chebe. Ike angshu jibu pa nguno ito hi kezü na gami ba yu. Aighi ghamat po ithul ba pena. Ikela kizemi hipaqo no putho nya paya aza tsine bi chulke pana lo kivishi. Ine putho nya shitipzü. Chighi toku chi khakhlana asü kezü na. Apkhuno no chesi lo tihu kezü e ba yu. Biya thunshu ke. Ike ti chighi toku chi khakhlana hula apshidaghi shebancho. Ghasü ghave, aive ami akaha, angshu taghami, tsasü küpüghüpüzü, chighi toku chi khakhlana apshe. Atoku shola panel kha chepüzü, athiu no apulaki kini showa ke ti, de ado khangi paqo pimaveni. Ikemo, kulo lau simna hila ngo toshkeu, chighi toku chi khakhiu no, khadune kinna chi khakhla, Niuland lana ampia kha centenary. Ne firo kusüpüzü uleno kohobani. Ike ito hi, kulo lau simna ampia akhana chighi thishani. Ite ako khona ito akini no WSBA ke. Sime hila ya agolo shike hu, Tsüngumgho lo kuho che. Ikemu, 1947 lono, ningu ghi Sümgho lo ala shosha ghi namu SBAK gholo kütsükime khovenge pi 47 mpe lono, Süngumtsa sü Chokri sasü kuho cheke, panongu lo kuho move, ike Chokri Tsüngumgho no Süm shilekhi, Süm namgho ithulu mana cho shipe pena. Ipu, 1947 lono, ni achi seghi mphulo SBAK kuho akelo no, Evangelist Ghonto Zhimomi, pano ipi püzü, nighi Sümgho lo kuho ni shani, kulo lo Sümgho ghi, ike nighi nsasu lo pudlena, ipi püzü, 1947 lono, CE Khakhilu, ite ti CYF bani khaghi CE Christian Endeavor, ipi khakhi ke, ningu Süm kula lo Sümgho ghi, 1947 lono Christian Endeavor ipu huthule. Ipu ningu ye 47 lono kuho süsü 59 tolo SBAK no gholo kuho che. Kema ala sheshu itehi toimo, che velho kehu. Phirima ala toi ba keu. Phirima tile hi kuho akelo no 59 mpe lono. E ningu ghi ntashi kuho veni ningu WSBAK pi kuho veni pi. Phirima lo kuho akelo no sheshu pe kecho. Ikene SBAK no alo süve. Ipu ti ambi king thü dolo kumlom no na chekemu. 1962 lono Satam phulo SBAK kuho akelo no. E kimiye püsü, ni khizana, ni khobem ke sha pi SBAK vile. Ino thi, toni hochi shina iye sa kyo lo kilo no, vethalu tsüpüzü. WSBAK ipikelo ikemu SBKL. Süm Baptist Akuho Laka. Pi SBKL ipena, naghi sikuho lo ipena. Reverend Lohei Jakhana, corresponding secretary shi, huthu putishena, kuho sü ighi. Ikemu, laka kehu, khulak tsikme pa phego sthampe kehu, ta adadole ye, chikhamuz kehu, pokoshi kehu lono. E kimiye pu kha ni pele no loto shi, ntashi pe mo ke sha pe khunju kela. Ta panongu no vethalu tsüpüzü. Ni pele no vejo laka ye shimo ye püzü. 1980, moza khe küthü lono. Naghi nokta shi SBAKL ipike pakati, nono kunisho kuvelo pidine SBAK piti. WSBAK pi hi kule. Ena, Reverend AZ Hevkü, khaghi di Reverend AZ Hevkü pcheke. Kiti Reverend AZ Hevkü pela na supervisor shipüzü, tipa mpela na akuvu dolo NBCC 344 kuho keu lo. Huli ha akuvu dolo sasü lo kela na. Ni pele na NBCC lo khekse lepe mo kesha, ipike ES akithiu toni hochi shina, akumto shi, shikumto pu NBCC khole lo loe. Kitaghi NBCC khole lo lo kela, CBCNEI lo kucho ke shima sa ke hono, ni pele na CBCNEI khole lo pelo pi, chi kucho ke shi sü huke. Akithiu toni hochi shi, pashikimthi. Hono, CBCNEI NBC lo baghi, anhemgha kucho shi pu atsap chekemi ke. Pana, chosü zena chena, 80 lakhi lono, ningu ghi di WSBAK ghi CBCNEI khole lo kecho. Tishena, Reverend Hevkü na, mla süsü, kum kaha keu no puphe süsü, ampe 15 mla tse. Tithiu, Reverend Photo no ilo ESA, pashela Reverend Vitoshena ighi, pita pashela Reverend Photo no shani. Sakphe kivimi, angwa gha kimi, aive kemi, parang tha thasna kive tsü saphe sü, hughani, ipu cheni he WSBAK shiye, ningu ye, kichighau, kakhakulu shani. WSBAK Jubilee, timi hamna ye 81 lono nono headmaster shi akena Jubilee shi, 2008 lo Vitoshena ES akena Golden Jubilee ko, ikele WSBAK Platinum ye 70 lono ko, kepshani pu kuno, 22 ko ne benka. Ipi tipaqo tishi inju keu o hami shitolo kübang keu aphe. Ike WSBAK ye kuchou kuchou shilukeu ye SBAK lono sütha sighilo keu 1980 kecho. Ikemu, niu khagili ye 47 lono, Tsüngumgho gholo kuho mapüzü SBAK gholo love püzü, 88 no CE Christian Endeavor huthulu keu, tipau no niu khesa shitaghi shi aghive. Kulangu, WSBAK no 1959 lono o 83, tina Silver Jubilee kuho. Kile tile ina kuvu dolo headmaster shi agi ina la campus. 2008 lo Reverend Vitoshena Golden Jubilee sasü kemu. Hamo. Ningu ye WSBK na lhotem phaho thikeu, 1959 na Golden Jubilee shiva. Ikemu WSBK ye khadune kin na ta jegela te, apuno anu lopo anu na pushuva. Kile ningu khagil po ya na khoshiva. Iske te ono. Ningu ye hipau ye kithi thema sai. Ipi WSBK aktsü committee na practice o. Reverend Doctor Phughoto Sema. Shahatsü. Alok tsive chona, pukhu pukhu pukhu, ningu lhobdi zin tipau no niu khisa. Sugumokolo ko mo butlena, CE huthuva ke ono, tini niu khisa tila chingi ono tishiveni. Ipi so, khatene kin no mku kin lana ningu ampe lhos pungko va ke so. Ike thi WSBK Jubilee ba keu ete, Silver Jubilee ngo Golden, Platinum shikho va na shikela tle hi ikui kha ngihu, heba gabesa kolo betsani. Ena, Alhou no papulo shagha ye. Alhou no papulo shagha ye. WSBK ye. 2033. 2033 lono WSBK na centenary konani. Hele ningu tomo WSBK centenary lo sumo vengi mangi. Ni sumo nangi. Lhobdi zine na shi. Ike na ampe lhobdi zine la kile jen shi punum pe. Hena mkubde na shi. Ike sina, ikhüsü thasü mo pa ta kem tukma. Ina sasü to matli lo mungi mani ne. 2059 lono WSBK ampe akhe kuhonani ke pa kolap thani ena. Ishi WSBK ye akho akhan lhosün ta chani. Ena WSBK ye pu akeu khagulu shani. Mission Association. Pu akeu khagulu shani. Ena WSBK ye akümla akhoto shilkeu Platinum College. Uyani mgha kuchou, ushoni zü shibzü WSBK no hu shiloi. Ena WSBK ye Music College degree tsü akeu tighi NBCC bocholo nipakna shiphelo anke, ona hlo shikim thani. Gholono WSBK ye akiphi aghi to mkha khibetsa. Alhou shepe shi akighi thitimi shinge poko kutomo shiva. WSBK ye NBCC kholo khagulu kümtsü na he kichi khau kepi itha keu shau va. Eno, Naga mi khikmoi, imi indam eno inami kümtsü WSBK ye khuno kela ithipzü ngo vai. Aghungu kimthe na saphe keu khagulu shani. Eno, azü vekeu toi, panak tha thazü na kivetsü, kivetsü. Akha sana, aghungu kala na sasü hu ghani. Ikehu, WSBK niu kehu, WSBK kha penke. Nung kini ka a, nung kini lana WSBK subs lo pi, WSBK ni backup sü vani shikimthi. Alevecho Alhou jukuvu shilpeni ke ithe Lothemi Mount View Colony IC Inotoka Yeptho eno ili amgha i awomi nong adopesü tsani. Hello. Hello, check. Hello. Hear my song, Lord. You fill me with music. Hear my words, Lord. You fill me with praise. Take this moment, I just can't waste it. This one is yours, Lord. I give you this day. When I am hungry, you feed me living bread. When I am thirsty, water of life, I will not fear. You're always with me. Every need I have, you satisfy. Hear my song, Lord. You fill me with music. Hear my words, Lord. You fill me with praise. Take this moment. I just can't waste it. This one is yours, Lord. I give you this day. We are lifting our praise to you. Let's sing it like incense now, rise to your throne. Until in the place, oh Lord, out for your spirit. Come make of our praises your temple, your home. Hear my soul. Hear your children, the Lord, we are lifting our praise to you. Hear my words. Let's sing it like incense now, rise to your throne. Take this moment. Come tell me the place, oh Lord, out for your spirit. This one is yours, Lord. Make of our praises your temple, your home. Hear my soul. Your children, the Lord, we are lifting our praise to you. Hear my words. Let's sing it like incense now, rise to your praise. Take this moment. Come down in the place, oh Lord, out for your spirit. This one is yours. Come make of our praises your temple, your home. WSBAK vecheo. Panongu ghenguno akighini shitsüpeni ye akighini kimiji akhu kümtsü lo tsüpupe püani. Tiutoi WSBAK ghenguno akighini peitha tsüpeni ke ino nivkhu vijimo akeu okusü lo ani. Akighini kimiji akimchi tsüpe püani. Akhomiqo ningu sound system akithe süva kehu, Asa ighono alokepu shighi chulu ani lai. Ono Alhou shikimthi, küpülümiqo küpuku no shi Alhou kümla la khasü tsükeu tipau pesü. New chairman eno akukuhoumphi no khashi hihi sound system akithe süpüzü küpülümi pelo. Ighono alokepu shighi pulo pini agha qeshi chulono Alhou mlalu penike. Hi asabo kithe süluvekeu lo ighono amlo kiqi ani. Khaghi ye pipinive, phepinive, shipinive mu sound system no alomo keu ghi jekulu chekemu ite ye ti ini akemna. Athu shepini keu ghi ti chilo ani ake ti ningu hili stage lo puthugho püzü aküpüghü lungeme ti kutokughou. Taghi püzü nguno kutokughou no pishi phesa phema sa keu tipau lo kümsü ishi pilo ani. Ningu akighini hipau lau no shiluveni. Akighini kimiji kutomo ani keu chime chighi vesa, ikeu ningu ado kupuku no shighi timi lai ngo ani keu no ningu akighini kimiji hipau lau no kijeni shiani. Akighini kimiji ti amqo amqo kiqini kije wonge shikimthi pütü tamqo lo ti pide mo keu alo shi niluveleni. Hi küdü tihi corner la keu row no tihi akighini kimiji hipau pesü inikhuni. WSBK Hukuthumi. WSBK Hukuthumi tilehi ino Ghonito Jimomi. Pampi ye kahave aghi pinamu ti pano lila gha ghenguno tishi ti inikhu tsüpengini. Ino Ghonito Jimomi, ino Shikhevi Jimomi, Reverend Yetohe Kapo, Reverend Luhoi Jakha, Reverend Doctor Hevkhu Achumi. Hi amqo hipau no ti WSBK Hukuthumi hipaqo, khaghi kemi, eno kahave pinamu tipaqo kibolomi, lila gha ghenguno inikhu tsüni. Amqo hi akiniu. Hi amqo akiniu no WSBK kukuhou akheno lhotsüni tache. Ni kukuhou ghi süpüzü. O, itaghi kihiküsü shimo keu bidi ani. Ike tilehi WSBK kukuhou akheno lhotsüni tache eno ti kihisü mono akeu ite bidi kükhapüzü tipaqo ghenguno inikhuni. Eno ti akukuhou tipaqo lo küpülümi kihiküsümi. Ningu ghi süpüzü. Eno tipau gholo Alhou qemi, pastors, akukuhou hipaqo lo Alhou qe akemi ghenguno inikhu tsüni. Hi ajo hipau no, timi hipau mqo lo pachange hipaqo no akimiji hipau pesü inikhuni. WSBK staff, WSBK staff itehi akeu, Executive Secretary eno pa gholo Central Staff khija hingeno tipaqo ghenguno inikhuni, WSBK mheghi, WSBK mheghi qo jeli pesü inikhuni, eno itaghi WSBK no puakeu kümla püsaje khije mla ingeno ti tipaqo ghenguno he amqo hipau no inikhuni. He achekulu akeu no akighini kimiji hipau pesü inikhuni. WSBK lo kükami sakiphemi. WSBK lo kulo lau sümi kükami sakiphemi ghenguno inikhuni. Ni kükami eno sakiphemi kulo lau sümi akeqo tipaqo ghenguno inikhuni. Iku hu balcony lo akeqo no akimiji hipau pesü inikhuni. Kulo lau sümi, kighithimi, sakiphemi, eno itaghi lidi kishimi kutomo iqi phetsü penike. Kulo lau sümi, kighithimi, sakiphemi, ashilo aghungulo, eno tipau gholo itaghi lidi kishimi kutomo iqi phetsü penike. Tihi balcony lo akeqo no hipau kimiji pesü inikhuni. Hi stage area lo choir eno Alhou qhemqo no akighini kimiji hipau pesü inikhuni. Alhou no kulo lau sümi süsho tsüpenike. Tina atughu akiniu no niyeghi ni phuni ghina. Hi kulo lau sümi phughi khije ani, apha ghina khije ani, ninguno khüsü pesü akeu tipaqo kümtsü lo aluche pichepighi tükha tini eno sübo tsüni iko ishelu penike. Ningu kümtsü pütü kighini mütsümshe chuluva keu ningu aqo shi akimiji hipaqo pesü inikhupu salakhi kini igholo inikütkha kepu shini. Alhou she, Alhou akiviu akiqheu. Shikimthi keu eno shekhe keu kije pesü ogizla khetsani. Isüna akimchi shighi WSBK kulo lau sümi ghenguno tügha khani hipau ikhipe püzü. Hikulo lau Sümi khasü pesü akeu WSBAK kholo akuko akheno lhotsüni tachelo ishi WSBAK ghenguno akhua kighini eno küpülümiqo hekütsü pesü atsala hipau ikhilu akeu lo. O Ampeu nino kulo lau Sümi pesü olau ighi ani. Ninguno tomo shimo vekeu kutomo ani. Ninguno kizüla chipiu ami kuchou shi khamla vekeu kutomo ani. Ningu kulo lau Sümi WSBAK kholo kha kemi küpülümiqo no o kizüla ami kuchou eno o chipiu mi kuchou tipaqo pi o sümla vekeu. Ningu kipimi khine kutomo ani kemu tipaqo kümtsü nono pevetsü püzü isüna nino olau lakuju shi akeu ye. Kulo lau Sümi süshotsü penike olau lakuju shi ani. Akithi akha kumlo lono nono kulo lau Sümiqo süsholtsü lo. Sümi pelono axükusho eno Alhou ithulu keu shiaye shilu penike. O Ampeu ni kighini pesü olau ighi ani. Aküsü lhoküsa, o totomo no thive chekeu, alo ikhove chekeu, müghamo ve chekeu, accident ghaujeli, aküsa kini lhoküsa tipaqo kutfu kitiveno, thihave chekeu tipaqo kümtsü lono, Ampeu, müsü maha lono, athokha veküsa lono, aküxü shilu küsa, tugha Saitan mükhalche hipaqo kümtsü lono, Sümi süshotsü penike, olau lakuju shi inikhu ani. Ninguno lau no Ampeu Jisü, hilau kulo lau Sümi, aphu, aina, eno mishighi na khije hila, ninguno khasü pesü ngo püzü, nino mlaphe, ithaphe, chichu, eno atsa shighi, ninguno tsüqhü pesü nilu cheshi püzü khangena, Ampeu Jisü. Niyeghi la, niphughi la, niphuni ghina la, Ampeu nono kimiye kütütsü püzü. Ninguno bupku keu, ninguno mlapku keu, ninguno kümsüpku keu, tipaqo kümtsü nono kümghatsü lo. Eno niluche, niu pichepighi, niu tükhatini, eno nitsütsü niyeghi la, sübotsüni jeli kupuku no shi ikoi shilu kepu shighi, Ampeu no kümghatsü penike, olau lakuju shi ani. Ningu pelono, Ampeu pesü, niphune pa shilu, o pesü nizüto shilu püzü, ami kuchou kiki khütsü khana khulu kela, kükümgha jeli kutomo pesü, ningu kulo lau Sümi kümghatsü penike, eno WSBAK kümghatsü penike, akighini kimiji jeli khije pesü oghüle inikhu akeno, Ampeu no chilono kümghatsü peni aye, Apu, Anu, Aghungu Kimtheu lau khunju inikhu ani. Amen. Akighini lakhi peithaki peveni shi akeu ye. Ili kalivisu tlakeu oshikimthi lau kozüpeni shi. Ili kalivisu ye model sami. Li ye TTC lono, BDP eno lino MTh phi akelono liu, professor akhu wovepüzü li ye continue shimla ve kipshive pu yokho CTC, ETC Jorhat lono MTh New Testament phikhipüzü ikighani. Lino phi akeu süche dolo akuko ghi keu keno kitila, pencil pen toikeu likhimu khulupeni pi li jusü eno lino akuko no kiu akümla kivi li khüla mlatsü keno tipau kümsüma mono lino phikhe khive yeghulo kile idechile ghipüzü li ye WSBAK la akiyasü no kishekulu shighi WSBAK vecheo akümla kithitsü penike kile kughi shipe pani. Ikemu tipau do ithulu mpi dolo hi akhi küthübidi dolo lino ino khoyungu akeu süche dolo ilo akuko lo voluntarily ilo kuphutsüni kepi akuko lo khunju ketoi. Board no küpütsapüzü aküzüpüshi ghi ithulu keu li pesü liphi khatni kini no mkubdi kutolo lothempa la voluntarily akümla tipau süksü shena mla wonkeu shiankeu ningu kighini pesü li shou inbetsü lino ilo kulo kutpo kulo jipüzü mla nye shiankeu tipau lo alo choshighi mla phelupeni. Eno itaghi WSBAK lino kuchou kipe pa keu tipaqo kümtsü Ampeu Alhou no alaghi kivi heshe süpenike tishi. Itehi ningu kümtsü pisü qo pesü ngo ino sala kikini Alhou shikimthiveni. Alhou she, atsa ighena timi küxü kümtsü pulosü keu Alhou. Ayeghi khala timi billion tache vechevai. Kemu Ampeu, akichikhi pu Lhou no ye timi lüthü kümtsü nono aje ithighi timi peitha eno kümgha tsü acheni ke. Ino ighono shikimthi akeu ye nikukuhou lo lothemi kutomo otsa phukutho kuthono, ojuküvü kümla shinike kapütsa akeu gholo nchepshiu kalivesu. Liye MTh phikhilupuzu, aloki vishilina phikhilupuzu, ado khami ilai ngo akeu süche dolo, li kümla tipau pesü akukuhou kuphu khakhetsü nike ipi kipthikile keu lo. Akukuhou no li pesü lothemi phala kuphu tsüghi liphe khikutolo mla lupenike süküsü shiani. O shikimthi Ampeu nono li peithatsü. Nono qhe penike li khuluva ke, o nguagha pesü li pipetsü, o ngu kimtheu li shou ikoghi tsüpüzü. Hi, asücho do kiu li piche pepanike no tipau dolo amlo tsükhe shipüzü, mla lu ithalo apeni. Li ne taghi o qhe o inkeu ghenguno kiu pekthi kuto kithi pepanike no hipaqo kümtsü lo, o küpüghü kije aghi li ghenguno akivi pekthi tsüpenike tighi o shikimthi ani. Li pimono, li pelo, tekhite le shena. Kiu pesü pichesü pepanike no tipau kümla lamla wolu penike shikimthi kiu pesü o tsüghi kuphu eno kümgha tsü penike Jisü ni khakulu jel no khunjuni khuani. Amen. Shikimthi. Aküpülü lakhi lono inikhuve lo Alhou no kümgha tsüpeni. Ite Alhou tsa pesü küsaje tsüpeni ke New Reverend Tovi Sema Akheu ado kivi pesü no tsani. Alushe. WSBK kighini-tsala 2024 WSBK vecheo küpüghü kivi pekti tsüna atsala hipau lo kuhou lo akeu lo nikomi ighilvekemi kümtsü eno küpüghü hipau lo sü lo akemi kümtsü Ampeu Alhou no kümgha tsüpeni. Ina kighini shiveni. Ajuküvü no chitoi keu Lhou. Shekhe shikimthi keu akeu sükümsa akhe peso tsani. Alhou no atsala ghi adoghi nighenguno akivi shetsüke, akivi kümgha tsüke. Vaghi nisna nakhe, o kümla kilo, Jisü ghilo akemi. Ningu amla kükümsü lakhi lo pikhe khabzo to shekhe omla. Eno o tsa pesü kümgha tsükle nike, Ampeu o nikthale ghi ani. Alhou kimthe no ningu gholo ighitsü. O tsa chilkelo, nimlo lo ni kükümsü lo, hetsüki ipe sükhi lono, ni khü lono, o juküvü shilpe kepu shi, Ampeu nono, nimlo ni kümsü kümtsü shikimthi tsüpenike o khunju ani. Ampeu ni o qeu, o shepe shinike, o kimthe khache kighelo, Ampeu o nikthelo, kubulu mi nikthelo, pütho pesü ngolu va ke. Alhou no, isheghu kümtsü shikimthi luvetsü na. Khiba do, o shepe shinike, pekthi pesü ighenike na. Alhou no to kha, mtulu vesü peni kihu. Jisü akivi jelo no, apu vilo inikhuani. Amen. WSBK kighini-tsala küpüghü hipau pekthi keu gholo. Kümtsü mla kha kemi, Alhou kemi, news ne pasü na kümtsü mla kha kemi kümtsü shikimthi. Ipelo nisna nakhe, itaghi. Nongu gholo, Alhou chepe shilpenike, ado kivi hipau, ikümgha tsüke, kümtsü mla kha kemi qo kümtsü lo shikimthi kive sü tsani. U togha khenla, Alhou chepe shikela, kanda lakhi, thupshe bidi, nyela shektsü, putho vaghi ke. Ike nighi ikichikhi, ipu, inapini pi kutopesü ghikeu, pesh kin tha mo püzü wove ke, ita kin lakhi tha mo pu wove ke, ti süve na pa ye, khito hlo ven chena mtha. Ike mu isna ye, kapütsa püzü, ado aghi biu lono, mo vekeu lono, alol vekeu, tipaqo kümtsü kümgha ghi sina ado aghi biu lono ningu ado shilolu mono, minute 25 ngo shighi dolo no ningu Alhou tsa ghaksa jepüzü tishena wokepu shine. Ephesian mi akiye do 2. Ephesian mi akiye do 2, 19 lono iqi 22 tolo pisikepu shini. Ephesian mi 2:19 lono iqi 22. Bible akithelo no pisini ikemu kutomo no Alhou tsa ghaksa iqi keghulo kilo no, aqhau lo kiu yapani, akithelo no kiu lono kiu toi kilsighi vavangena tipaqo kümtsü bukkhaghi tishi ningu Alhou tsa ghaksa ilokepu shine. 19. Ikehu, nongu ye tüsümi eno kupo küchemi kumavai. Ikemu, Alhou gibolomi eno küpülümi sasü kümtsü agha kütsami shiluvai. Nongu ye apostle mi ngo tungkupu no abakha ghotsü keu lono shi qhepukhu keu ki ai. Kristo Jisü Ampeu no atsü kuputuqu shino, atsü kucho eno axu kümtsü pa gholo kime khape Ampeu lo akimthe chineki shi tuhul cheni. Alhou kungu shilupeni ke aghungu vecheo itaghi nongu pesü kütami gholo shi qhepukhu acheni. Ephesian mi 2:19 lono iqi hi 22 tolo pisülu vekeu isina nakhe ningu hilena ningu Alhou tsa ghaksa jepüzü chena wonsheni. WSB kino akimji atsata hipau süpe phakeu Christian miu khakulu. Christian miu khakulu. Ishi akukuho akheno lhotsüni tache kümtsü no atsanhethi hile jupkhupzü tishena isina Alhou tsa ghaksa jani. Nikukuho imqo. Atsa hipau Christian miu khakulu atsa hipau tsakha he kümsü thojike. Nti teshi kümsü kepu shamo, kukucho vekepu shamo, pa thapa ye pi vekepu shamo, khunkumo mi pikepu shamo, nyi tha kyo kemi pikepu shamo. Ikemu Kristo miu kuposhukulu, kikhakulu hipau veulo, tsakü kümsü kuthojeni kümsü pe thojena ba ye, ningu Kristo mghono nephevekeu kutomo lheluani. Ithitha inekhechekeu, ithitha ishipinchekeu, ithitha ikuchevechekeu, ithitha iphevechekeu, ithitha ishikepu chakeu shimavechekeu, ithitha ithemu mthave khevechekeu. Kristo mi kikhakulu hipau lo kümsü kuja na ba ye. Kikhakulu kumo pusu, shikepu shakeu shimana khachekeu, tipaqo pachune, hichechekeu toi kümsü lu lhelu. Ipu ne kikhakulu shakeu, akhuto tipau huye, kiti lano kapu wai. Kikhakulu vehulo, sukchupu pesü, nta toshil vekepu shakeu tipaqo kümtsü, ako khile kile khive pusu, kiti ila. Christian kikhila na no tipau pe phala ke tipau kümsü na ba ye, ye ke kiti ila nuka pu e. Ipu, Alhou tsala tsakü, ishi kümsü tosha na ba ye. Akijivle ipu no le. Niko imqo, ina tsa shipinge akümza skilo. Ikemu, ina shipin shane. Ye Christian ke keu akishi, le pusu Christian ke bi bangkemu. Kai te hile. Ntsamne atsüle kuchekeu ghi. Jisü ikipin sasü kelo kugholo savena mthanpi. Fu savena ngyo, asheza savena ngyo, sinyi zale ipi savena mthanpi. Ikemu ni sa, nne küpütsa chekeu nja bai Christian kepi. E khami ighono emotional shipu. Ya sepkirle. Kairila azna agha khapu khuaghi gholauno küpütsa nkemu. Atsüle kwenye ka, achibori ka, ayirila pagholo kütakeu no sukhori kemu de küpütsa nkemu. Nikhila, tipau lo vekhumla keu kutomo ano kapiwe. Christian mi khakulo ishi tsakha shi kumsana baye. Ephesian na kuko hoi Paul ishi ningu na pishipu ko shikau le kila. Asia Minor lo mishiphughi hipau ye. Ephesian kuko hipau ye, ighono akhoda lakhi ipi tishi nighono kekthimna yebesi phuktabesi kheskilo tishi ithuloi. Asia Minor hipau sükümkha lo hipau bocholo, Ephesia kukuhou bokthabo momu hipau sükümkha dolo. Kaku kemna yebesi kheskeu ye, aghakhu akhekinno, aghakhu kumo, mishigna, akhekinno shigha cheshtipe. Ikemu dugha kümsü nguno alono aki khau aje kipi shibzü, ju kivi, akini, eno aghama yeghi, eno timi kümsü no apughi hipau lo, ighibzü hile no lidishi, apughi hipau lono ayegha kümsü lo, kütsükme bzü, pula kisheghi khachekeu, pughi lakhe. Eno hiye kümtsü nguno aki kheu ghakhu ishtipi nighono hile ithulu ani. Kekthimna, phuktakimna pesü kheskeu. Itaghi apughi hipau lo timiqo no ighono aje kipi shibzü, apughi hipau lo peitha chekeu, apughi hipau peitha chekeu ye. Pano lholiu chineki tipau shisüpe khebzü, achineki tipau lono mithe kumo kümla kümsü mlai thaghi, tino aghüzümno, Ephesia phughi lo kha kemino aghüzümno, achineki tipau lono pano shi hipau ghapkhi lughi khachekeu aje kipi alakhi ke ipi nighono Ephesia kuko hipau phughi hipau lo jona paye tishi ithulu ani. Ighono aje kipi. Ikemu kaku kemna ishipe. Pano lhoksa no, pano je kipi tipau kümtsü pithive ishti. Ephesia phughi lo. Pano lhoksa no, pano logo no, pano je kipi apughi tipau, akivi tipau kümtsü kahave ke. Eno thivekeu mishigna lakhi shiveke ipi tishi. Kaku kemna kekthimna phuktawe kemna Ephesia kuko phughi ghili tishi yepesü kheskeu nighono ikhone keu lono. Kutomo ani kemu ikhone keu lo pe kumqo tishi ithulu keu yepaki ghabesü shiksa jolani. Apostle Paul no Ephesia kuko hipau pano huthus-keu ye, kakhis-keu ye, pau tsavi pe ghüzü kümla akiniu cheke ghulo kila no huthus lo kakhis loi, putu phese ishtipi nighono ithulu ani. Eno tiye Apostle mi 18, 19, 20 akedo 3, hipau dolo pheke ghulo kila no Apostle Paul ye kishi Ephesian kuko hipau paye tli küpülümiqo sasü khoi thokeno, akhu tipau huthus keno tipau nighono chi ithulu ani. Eno Apostle Paul no yesü hipau yepesü Ephesia kolo küpülümiqo tsükeu ye, pau tsavi pe kümla ghüzü aküthü ghulo kilo. Pano Rome yeghi lo, Rome phughi lo tilihi akughu shi akeu ghulo kilo no ampe kini house arrest. Ampe kini akughu shi akeu ghulo kilo no Ephesian kukuhou, Philippian kukuhou, Colossian kukuhou eno Philemon hipaqo lo pano aki kughu shibzü kha thasüpesü ngo akeu ghulo kilo no tli no yekeu shighi nighono tishi phuloi. Apostle Paul no akimji akoto shibzü Ephesian kukuhou lo yesü hipau yepesü küpülümiqo tsükeu ye. Panongu vecheo no ayeghi kümtsü lo Alhou kimji. Pano Jisü Khristo pesü tsüvekeu tipau kimji tipau pesü ayeghi kümtsü lo shukpusü penikeu, piklasü penikeu, eno akukuhou vecheo no pa kimji kümla tipaqo humla eno pephe penikeu tipau akimji atughu no tishi ithulu ani. Akiniu no akukuhou lakhi ye aghungu lakhi. Eno tipau vecheo no shikümta tsüküleghi akukuhou hipau puthu pe apenikeu kimji pitsa keu tipau niqo no che ithulu ani. Atsütsü ayeghi lo tokha kümtsü Kristo no akütsü kethono, pangu no Alhou kütami kaha. Jisü gholo lakhi shilve keu lono timi kümtsü kikhalve peni keu kimiji. Jisü Kristo gholo lakhi shilve keu vecheo no kümtsü pelo no kikha kulu shi xüpeni keu kimiji tishi niqo no akiniu lo chi ithulu nani. Akuthu lo Paul no pa keu no, niu Ampeu juktsüki eno, aghungu kimthe pesü khunoqo shou juktsümi shiva keno, aloji kümtsü jukta lo eno, Alhou kukuhou kheu sha lo ipi Paul no Ephesian kuko lo küpülümiqo lo pikeu tsa ishi niqo no vethalani. Ajo 19 lo ishi niqo no ithulu akeu no. Kuchou sa qau lo ajo 19 lo Paul no shipe ani. Tishi aye, nongu Juda kumomi ye inami eno kupo kichemi kumo vai. Ikemu Alhou timiqo sasü agha kütsami eno Alhou gibolomi ke. Ishi tipi kuchou sa qau lo nongu no pesü ngo akeu lo ithulu ani. Ikemu Greek Bible lo ishi jukhabzü tili hina, aki theu lo pesü lo pu ishi khabzü no phujuke gholo kelo tili hi. English Bible lono itheni pa keu tipau lo Sümi Bible lo ye. Ikihu, nongu ye tüsümi eno kupo kichemi kumo va ishi tipeni. Ajo atughu tipau ningu no ishi ithulu veni. Ikihu nongu ye tüsümi eno kupo kichemi kumo vai. Kughengu hile niqo no ESV English Bible khipa lono back de keno tipau lono atsa tipau pe akeu ye, so then you are no longer strangers and aliens, ishi tipeni cho. Kuchou sa qau lono Juda kumomi ipi ani. Bible akeu lono tüsümi eno kupo kichemi ishi tipeni ani. Kughengu tüsümi pe ithave kea. Ningu no Bible lo ishi keghulo kilo, aliens hipau ye Greek tsala ishi keghulo kilo, xenoi ishi tipeni. Xenoi, ikelo hipau kiqi ye outsider, unknown person. Khalomi, kümthami, khona kena. Ike tipau kiqi lono juwana ba ye, ningu ite Bible akeu lo pe akeu ye, ikeu nongu ye tüsümi no kupo kichemi kumo vai. Akiniu no, hile hi stranger ipi atsa hipau pe ithapani. Greek Bible lo, jukeghulo kilo tili hi, parakhoi ipi yepapa keu tipau jukeghulo kilo tipau kiqi ye, kupo kichemi, inami, aghüzümi, haphemi, ishi tipi tipaqo tishi ithulu ani, ishi kihu. Hile niqo no Alhou tsala hipaqo gholo ishi jukeghulo kilo, Apostle Paul no Ephesian kukuhou lo küpülümiqo vilo, ghuthu lakhi lo ye, nonguqo ye, Paul no peni, Ephesian kukuhou lo küpülümiqo lo, ghuthu lakhi lo nongu ye khalomi shi xüche. Ghuthu lakhi ye nongu ye kupo kichemi. Ghuthu lakhi ye nongu ye inami shipu xüche. Ghuthu lakhi ye nongu ye aghüzümi shipu xüche. Ghuthu lakhi ye nongu ye hamphe pighive kemu gholo no nongu ye tishi xüche. Alhou küpü lono eno Alhou no gibolomi gholo nonguqo ye kütsü tashi pesü ajike. Ikemu Paul no pe keu no, itehi ye nonguqo ye Alhou gibolomi shilve püzü Kristo kukuhou lo agibolomi lakhi shi. Alhou no nongu pesü pau shil shi pano nonguqo pano salve püzü. Tishena. Itehi ye nonguqo ye inami kumo va ke. Nongu ye kupo kichemi kumo va ke. Ikemu Kristo gibolomi gholo nongu ye agha kütsami shilva ke. Ipi Paul no atsa hipau peni. Paul no itaghi atsa hipau pe akeu ye, ghuthu lakhi ye nongu ye Jisü ye khukeno mtha na chei. Momu nongu ye chimla na chei. Nongu ye Jewmiqo gholo agha kütsami kihi küsümi citizen tipau, nonguqo ye tipau gholo nongu tipau timi kumoe. Alhou no, pau tusho kikhi Israelmiqo lo akeu tipau nguno nongu ye khalo cheu xüchekemi timiqoi. Ikemu, itehi ye, Jisü Khristo no xakulu süghikeu tipau gholo, Israelmiqo gholo, ninguqo ghi kümtsü akibo lo mlakeshi kihi süluvekemi timiqo ke. Paul no pi akeu no. Tighenguno, ningu ye kütsüta kumo va ke. Tighenguno ningu ye kütsüta kumo vai. Ikemu Jisü Khristo vecheo no, kuchou ye sü akhau lo nongu ghenguno kiu kaha keno. Kuchou ye sü akhau lo nongu ye kole pheve keu, ko pheve sü khepa keu, tipaqo chapter akhoto tipaqo kümtsü, tipaqo do kütave püzü, itehi ye nongu ye. Kuchou ye sü akitheu lo, kükümgha tipau bokthebo lo, ilo khive kemiqo ke ipi Apostle Paul no, hili ajo, 19 lo, Ephesian kukho lo, küpülümiqo lo, pi akeu tsa hipau, ninguqo lo ithulu ani. Ajo 20 lo chikeghulo kelo, nongu ye apostle mi, eno tungkup no abo khasükeu lo, shiqhepukhu keu ki ai. Itehi ye, khaghi tungkupmiqo no pitsükeu, pipepakeu, küsüighikeu, eno itehi apostle mi no Jisü tsa, tsavi pe atsa keu pesü ighipu nongu tsükeno, nongu shikakeno, nongu no chilukeno. Nongu ye, tipau bo khashou no, nongu ghi tipau lo, nongu kishiphul püzü. Tishena kümsü aki lakhi shi xüvekemi, akibo lakhi shiluvekemi ake, ipi tishi pitsü akeu ithulu ani. Ikemu ti kümtsü nguno akhoto no, Jisü Khristo Ampeu no atsü küpütüqhu kethono, timi no kumo ke. Apostle no kumo ke. Tungkup no kumo ke. Apostle no küsüighi. Tungkupmiqo no pighi, pipepa se. Tipau chilpu tipau kighine ninguqo ye Khristo mi shiloi. Ikemu tipau lo, atsü küpütüqhu tipau hu ye, Jisü Khristo ke ipi hilihi ninguno, ajo 20 lo chikeghulo kelo tishi ithulu ani. Paul no hipau lo pi akeu ye, isünakhe, küpülümi ningu ilo ghi akemi kümtsü, Jisü Khristo akümla ki hipau lo kütsükme pesü kha akemi, eno küpülümiqo ye, ningu kümtsü putu tashelo, aki lakhi shikelo, aketsü lo tokha kümtsü, axu kümtsü cho pesü, kime pesü, khepu tipau no, aki lakhi kugholo ketoi, ninguqo ye kümtsü putu tashelo. Ningu ye axu tipau hulo kümtsü kime pe khapüzü tishena, ninguqo ye akukuho akibo lakhi shipesü kha kemiqoi. Ishi pi ninguqo no ithulu ani. Ningu no kuno atsü küpütüqhu cornerstone, atsü küpütüqhu tipau lo ilo ghingena. Tipau ye kümtsü no aki view akumtoshu tipau no ado shi khachenge. Ipu tipau khavekeu shou no, kütau ajhola keu ku toi pekte ku kepu shaina mu, atsü küpütüqhu tipau khavekeu shou no, kisheghi tipau thiu no ikuchenge. Ikihu, hilihi, ninguqo no Paul, Ephesian kukho lo küpülümiqo lo pi akeu ye. Jisü Khristo no atsü küpütüqhu tipau khavekeu shou, apostle mi ngo tungkupmi no, tipau shou no, khapkhu püzü, tishena, ningu ye tipau shou, kibeghi ighi püzü ikughena, tipau gholo ninguqo ye akukuho lakhi shipüzü kha keu timiqo ke. Ishi tipi, küpülümiqo ke ishi tipi hilihi ninguqo no Alhou tsa lo jukeghulo kelo tishi ithulu ani. Ajo 21 eno 22 akhoto shi isüna ningu hile no kanshani. Atsü kuchou eno axu, pagholo kime pe khape, Ampeu Alhou kimthe chini shi tuhul chene ishi tipi. Atsü kuchou axu, tikümtsü no Ampeu lau akimthe chineki, tipau shi khechenge ishi tipi. Paul no pi akeu ye, akukuho lakhi hipau ye, aphimpi lakhi lo tupunali, toka kümtsü kime pu tipau hu no aphimpi lakhi shipesü ngo akeu toi. Akukuho ye tipau papi ke ishi tipi. Akimthe chineki ipi na pa ye. Ningu no hilihi ajo 21 lo jukeghulo kelo. Ampeu lo akimthe chineki shi tuhul chene ishi tipi ninguqo no ithulu ani. Itehi Jew mqo, mamu Israel mqo pano ye, ite pano akimthe chini ki tipu ye kahava. Niu no, Matha tsakeu akedo 24 ajo 2 lo tilehi, Ampeu Jisü no, atula kimu lakhi shokhape ngo move nani ipi pepa keu hu, atipu hu ye shipu ye pu tilehi no, te ite ye Jew mqo chini ki ite kahava. Ke tiu kishipu kahave ke pena pa ye. Atukushi Philistine mqo no kuchis aqo lo kelo Philistine mqo no atukushi ighipüzü Jew mqo chini ki tipu shipüsa vetsü. Akiniu no Rome yekipe ghulo kelo no AD 70 ghulo kelo no Rome yekipe no tilehi no Titus General tipu hu no Paul agha khumi sase pu Jerusalem tipu kütsai veki thiu Jew mqo chini ki tipu hu ye atsala tipu lono kahave. Tishena ashe ki tipu iqi foundation abo khakha keu tikutolo lhepheve püzü, tishena lakhi mu ashe ki tipu khave kicho. Niu no ki Bible hipau lo pisü püzü, akakha lakhi na mlakhi shishimo vena na lakhi na mlakhi qoshimo vena ni pingu no Bible hipau pisü pu kütsü chengi mu, tiye kumo ke. Ipu Alhou tsa lo, ashine ki, hupalo, atula kimu lakhi shi ngo mne piu hu. AD 70 lono, Rome mishika, Rome yekipe tipu hu no, ighipüzü ashine ki. Khigilo, yepe bas keu no, phil keu ye. Ashe ki tipu akezu ye shuna no dabe sikhe keu hu, abo kha tipu lo ghi shuna sipa na ngashi, kümsai shi tipe na. Ipüzü, iqi akuhu kutolo ghi pepüzü, Jew mqo chini ki tipu ye kahavai. Ikemu, Jew mqo chini ki kahave namu itehi ye, akuko hipau no Alhou chini ki, eno akuko hipau no. Kristo no atsü kuputu lakhi, eno Kristo no aktsü shipüzü, itehi Kristo kuko hipau, ningu no, hile no ningu no Alhou satsü kupo shua chini. Paul no Ephesian kolo kupun kolo ba keu no. Ye ningu ye, Jisü Kristo kikimiye vecheo ningu ye timi, athe shilve kemi, ningu ye aphimpeu lakhi, ningu ye aghungu lakhi, ningu ye lajupu lakhi, ningu ye ampeu lakhi, ningu ye aküpü lakhi, ningu ye Baptist keu lakhi, ningu ye Alhou lakhi. Eno, ningu ye apu lakhi shilvai. Kristo kikimiye lono. Ningu no Ephesian mqo khile shujupu khona shapa ye. Akümla kivighi shi chekemi, panongu ye kutu kulumi, ghi chai ghi meghi pu khel chekemi, kishile küküzüm joshile chekemi, Alhou ksa kümla shikemu joshile chekemi, alkhi ambi besü apostle mi bi chekemi, mthi chekemi, tsai beghi nguno, akme shol nomu, küsükhi kutul chekemi koi. Ephesian kuku ho hipau lo kha kemiqo ye. Ipu hipau domu, tsakü ishi kümsü no pa ye, ye kunga longe kok ngo thone pipil ke panye. Ya kümla kivi kutu kulu küsükhi kulu ghi chaghi me pulu. La, kishi kükütsü mjo chile, Alhou sahib ke ye mithe, alkhan pe sa apostle ye chekemi mithe, tipau lono kutok pue kha, tsai pe ke nguna panongu ye ghi chaghi me shau tighi kutu kulu shi, ye kunga longe tighi kok mo pipil nanye. Ikemu, Apostle Paul no panongu lo pa keu ye. Kikha kulu eno kikimiye. Kikha kulu eno kikimiye tipu hu panongu lolo. Tipu mpe aghi keu Apostle Paul no pishipo ithulu no. Hi Colossian, Ephesian kuko lo kupulu mqo shikimto tsa keu ni qo ithulu ani. Christian mqo, eno ni kuku hem qo, ya tsa hipau no shela toklo vekete mlani mo kini. Kunga longe mtsa kini. Christian mi kha kulu ye, Christian mi kubo shokul ve ba keu ye, kunga longe ve ho kini. Heba yegle no kigabo, heba yegle no khagabo, heba yegle no shove no, pe khove nge kumo kini. Kunga lo pe sonyok ta keu tsa ke. Akuko lakhi kimiji. Ighono kushok sipano we. Kristo kukuhou lakhi ye, kije thavenki kumoe. Kristo kukuhou lakhi ye, kishenki kumoe. Ya Apostle Paul no akukuhou heje jeje kheske. Kuno kukuhou lomo. No kukuhou ye, ino shi kheba zangi hu. No kukuhou ye, ino hotu siki hu. No ye gihu masa. No ye besa khaulo khima sa. No ye sima kelo khom shimla, ye Apostle Paul ya tsai ba ka bes, pana kuko je, khakhi sikemu, huthupe sikemu, tipau za lakhi pipa pa magini. Apostle Paul. Ikemu, Paul no khunoqo pano akuko khunoqo, khele aku khakhi ke, jokolo yese kela, ina pulani. No sasü kushol ke tsala lono. Keu to wa chikeno iti hekutolo, nongu ye aküpü phemono, tishi aghina ke pi ina pulani. Ipu ni no sasü kushangi keklo shani. Le apostle no tsale. Khile mu pa ye. Ino kepikeu kahai. Apostle Paul ye pa khile mu pa no to kepikeu kahai. Akeu pa ye Kristo kukuho ghenguno, akoto shi kümsü. Kristo kukuho ghenguno pa ye pa khüsü. Nagami ye Kristo ghenguno ishi tipe. Ye tibulo kholangi mo ge kümsü lepi. Nagami ye Kristo ghenguno. Tamkalo shakhishive keni, tamkalo pipheve keni, shimlama shintinge zave keni, ipi kümsü ani. Ya, kükhamla ningu Kristo mqo no kükhamla no kwa. Ye kükha kulhu, asato kümla no kükha kulhu pana no tibu kükha kha no kwa. Akivi kümla pana no mla no kwa. Lakhi she pana no lakhi she no kwa. Ideshila asato kümla no khakeu kükha walo juke akchikhe. Lakhi shiloe. Ye ningu ye, ighono kushoküsüpe. Kristo mi kükha kulu. Shilo angi shilo mo kena, kümsü ke pai. Ashila tsaki hule. Simi ho tsau je je küpa küpna kemu, ye ngu bana cho. Nkom ko, kümsü suni. Akitheu, aqau, pano shikepu, pai shimokepu, pai itholo, pai ye, hupa ke, hipa ye, pai kemu, ithe ye, ye ngo, uwe buze itneti. Akitheu na ghi hipa khita chelana king dol vano sho. Ibu ye ngo vano sho. Ikemu Kristo kukuho. Kristo miu khakulu tibo huye, akükna tibo huye, ishuk dolo, ye küpna, inbu küpna chenyok tan nukabuwe. Küpna inbu küpna wonyo kutan. Kutono Kristo mi khakul kha tibo shila ange mo kena. Kümsür ke pai. Ni shi tsakü, ishi kümsür bu, nimlo sakyu lakhi ye. Nimlo sakyu ye. SBK ndo mo naghi, aiz do naghi, video mla pes khiba. Aiz do na pana khaghili pana chipiu, video mla pes khiba. Ndo mo naghi chimla pes khiba, tikheli mghenguno ipuzü. Ye tikheli la tiyela. Aitha mpem sha ki kona khave namu, video dibu no tikheli tikheli kutolo, pichene kutange. Nge khakul se shamo kyo. Kükha kulu ghina ni pupula mo kyo. Lakhi shilvana ni pe kümsa mo kyo. Nna khave namu, tikheli mghenguno ipuzü, video mla pes khiba kyo. Ye tiyele. Tsakü kümsa na ba tiye. Ya jipke mo kepi. Niu ye Kristo mi, kükha kulu nanu pe phanye mo kepi. Lakhi shene pyo kükümsa pe phanye mo kepi. Alhou timiqo, kümsü kepa. Ishi süna hipau lo niu no kha keu süna hipau lo. Niu no tsakü ishi kümsü na shapa ye. Ashito sakpem no, aghungu laghi pisinshi. Ashila khila iqa kemi no, ashila khila ghi pana kükümsü lo masa ipi ani. Ashi khashelo phuthugho chekemi no, akimtha khachela ghi panno phuthugho ni shitipi ani. Hina Alhou pulo shitipi ani natro. Hina kivike pi ani natro. Ikemu, ye Aaron ngo, Levi la ghaqo junepi. Miqo kümtsü no, Levi la ghaqo ye ashiyem kep jengemu, Levi la ghaqo ye ashiyem kumo ke. Bible lo thebe shitip ke. Aaron la ghali khina ashiyem shishepin. Levi la ghaqo ye akümla kila panongu ye kukhupi kümla mla peni, aghin kishi shipeni, Bible lo thebe shipepani. Ikela niu no Levi mi ghi ashiyem la süva, Aaron la ghi ashiyem la süva. Ikemu, Aaron la ghi no ashiyem shi, Levi mi qono ashiyem kila akümla mi shipüzü, tikuma no kükhabzü, tishena Alhou jukuvu kümla pephesü mla süki ghibi ithulu pi oi. Ye nikhomqo, ye Alhouqemqo tsakhi ujlepi. Lakhi ma pipi kaha kini. Ya. Ivlo CCTV bank. Ije kuskeu no. Ti church company in charge keu le. Itimiqo no holo itho cheghi, holo cheghi, holo po cheghi, lo po cheghi ke, tilau kile ighivele hectare no ilile hoi. Ta cho holo cheghi ithulpu kuchi kuktsükeu CCTV. Dum children ba sala ka saphengiu le. Kenbol. Poche matho, alache matho ka kile. Kenbol kuvatsa. Hu youth pastor le. Tube light akau toi kina. Khange tube light akau yele. Ishi, ishani titham, ishi, itham ke dakla ya ba yekhum ke. Ka ne thina ka lo tube light akau toi ba ka. Uthu chighi mkha ka ithangi we khawe. Hana carton lo phaphai nipu, phaphai la, phaphai nipu, olive. New Reverend Jel ku kupa sangri thain mo. Reverend avocado. Akhatiu. Ishkyu. Kyu, kyu, kyu to ya hinamu. Kyu, kyu mi ha hinamu. Hipaqo kümsü pek süpu, hipaqo kümsü khot, laki shipsü tipu hunu khapsü. Alhou qha chenge, apu akoi ba qha chenge. Aku ko ye tipu kini, Kristo miu ke khakulu ipi akeu ye tipu ye. Kümtsü sono lakhi shipüzü. Akhetsü, kuchou lakhi lo, axu kümtsü sükutopüzü, tipu no aki lakhi shakeu toi. Ya, yeghila. Nongu ghili pini kutomo kepen thonuka. Tipu mihike, tipu mihike pi. Ye ke we hakchi khike, ikemu kümtsü axu lakhi lo. Ampeu Jisü no shosü pesü khivetsü keu tipu lo ikucho pesü khipüzü, ningu kümtsü. Pajü küvüghi no mla kemi timi qoe. Timi khumu khu ta shive mlai. Timi khumu khu ta pive mlai. Niye pa ta shimlai, pa ye ta shimlai. Pa lo kütsükütai, lo kütsükütai. I tsapi ghola kütai, pa tsapi ghola kütai. Pa no mla chekeu ghola kütai, no mla chekeu ghola kütai. Pa no inkhula keu kütai, no inkhula keu kütai. Pa no pumla keu kütai, no pumla keu kütai. Khamnani thive mi pesü ngo pu, kungni hetsü ithulu nani. Khamnani tsükho pesü ngo pu, kungni hetsü ithulu nani. Khamna küpütsa ghi, aking la pisüsü nani. Khamna zükho shighi, pana king la pisüsü nani. Ikemu, Alhou no, Alhou tsana pe akeu no. Tipaqo kümtsü, Alhou juküvü ghenguno. Kükha kutpo Alhou je pe akeu kümla lakhi keshi tipe. Kristo miu kubo shukulu, Kristo miu kükhakulu, ye nikhilo, nighi küpülümi kivi bibi angi hule, ye ni dibu mla la nyumra kümsür kümshane, ashe khaushi, Alhou, kunga shul penke, aungu vecho itaghi nong pesü kütami gholo, shikhe pukha chene. Niku gholo tibu shul venolo. Apostle Paul no Ephesian kukuholo küpülümi qo lo pi ani. Alhou kunga shul penke, aungu vecho, itaghi. Nong pesü kütami gholo, shikhe pukha chenke. Ni khübo vecho no, ni kukuho vecho no, ye ni khapüzü na, Alhou juküvü kümla mla la ye. Ni kukuho Kristo mi nanu pe phelpüzü mla la ye. Te keu ta kivike. Isha shekaushi, ni khami qovlo injun shani, injun shakeu ye. Ni kukuhou ye, kiu toi kiu alongonke. Ni kukuhou ye, kiu toi kiu alongonke. Ni kukuhou ye, kikha kulono, kütsükme püzü, khulangke moke. Ni kukuhou ye, kila kishi kukuhou shilangke moke. Ni kukuhou ye Kristo lono, kikimiye lakhi shipüzü, niu ye akibo lakhi shilangke moke. kütami no pishiponi kuho ithulu keghulo kilo, keu toi pishiponi kuho ithulu acheni ke pila. Eno, Alhou ye kishi niku kuho pishipo ithulu aghi nani kea. Tighenguno, isina kha niku hami, ningu Alhou tsa hi kha sajala keu vecho. Itaghi, ni khala keu kena la tsakini. Ni khala keu kela keu kupum la keu ya aghin pu tsakini. Tol vibe keu ya aghi manang kini. Ephesian kuku ho lo küpülümi qo, küxü juke, Paul no no ba keu ye, ye Alhoksa kümtsü thekhive le, Alhoksa kümtsü no putos le, ikemu nongu ye Jisü Khristo lono, ighi keu kikimiye, Alhou lono ighi kimiye tipau, pighi püzü, Alhou kimiye, shalo keu pighi püzü. Alhou kimiye shalo keu pighi püzü chena. Kha kulukumto tipau, lono khapenge biskitsa, ningu tipau ithulu. Ningu no piyaküsü kakulo juke laghi, ye Ephesian kukha lo. Ningu ya toklo te kimiye chemo va pie. Ningu ye kümsü alwe. Piyaküsü kakulo ghi biski, ningu ye kümsü alwe nye. Kim ningu atoklo te mo va. Ku ghenguno atoklo toi move kea? Alhou timiqo. Sinana khe, Khristomi khakulu veholo ningu hi kha sajala keu lo. Ikhilo, okhilo, keu lo vekeno tomo püsü, keu lo kila la kila mkhemle aghina imbo kupumla la aghina püsü, tipau huno, khakulu lo vesa aghina sake. Tighenguno isinana khe. Nono akivi kümla keu kiva shi shaghilo. Nono keu kiva pu shi no ye atoklo timi kepi baghilo. Ikemu. Alhou kikimiye khila, keu keno lakhi lo vezi vezi. Khristomi khakulu nano tipau lo vekpheghi ye. Isina Alhou tsa hi chulki vechono. Ni khila kümgha keu shino lopi, Alhou tsa hi pu pesü, ni kuhomi, ighola kimi kümtsü kümgha tsani, Alhou she. Alhou tsa, tsakütsüli anguaghi lono küsajeve tsikilo Alhou no alau shi o sakipe, o sakipe lo kümgha tsüpeni, ashajukivi kümto pesü no kümgha tsüpeni ke piluani. Aküpüghü lo, hukuthu kighini gholono akümlagho, eno itaghi, akighini jeli peithave tsikimi, shikimthi ke pesü no tsüani, WSP ki ghili pive tsikilo, Alhou no alau shi o sakipe lo kümgha tsüpeni. Alive chono Alhou jukuvu shive keu lo, Alhou no ita alau shi nongu peitha no itaghi, qhetoni kizla Alhou jukuvu shapeni ke ghenguno kükümgha tsa pikhi tsüani. Ithi ashe kuho kighini, ino hukato simi akhiu ado kivi pesü no tsüani. Akighini shighini. Shisheno shikimthi keu pesü no, okizüle ghi ani. Ampeu Alhou no, ado kivi hipau pesü, ni küxü lo küpha tsü no, ni pulani ghi, ni mlo ghi khini lo kivi shi ghi, Alhou kikimiye kümsü lo ghi, küpülümi no kupo shulu chekeu, akukuho kihile hi chesüsü iloghulu peno. Kütüta küpülü khemlono, Ampeu osasü kupo shulu peke. Isina, Ampeu ningu no züle ghi keu lo, kelo kupu khamla vekeu tomo chimu vekeu aghi aye, nono ni kipini khitsülo kemu. O Ampeu, nono aza tsüke hutoi. Hiye akimthe tsala, eno akimthe doke. Ampeu, oghungu kimithe no ighi ningu saphe tsüke ghenguno no shikimthi keu pesü no otsü ani. Püghü kithi süsü, ovle ni khua keu lo. Ampeu no tokulu pesü ni tsüke ghenguno oja pepe tsü ani. Khristomiu küxakulu hipau, atsa, Ampeu ani tipau lo jupkho püzü, ono qepu. Ighono thonye sheghi atsa kutho küzü kutomo pesü, akukuho milau ashishuva tsai. Ningu pilani ghi Alhou tsa hipaqo hu kuchokcho sheghi mighe lono, ni küxü lono hipaqo pe philpelo. Kikimiye sümo kela ye, Khristomiu kupo shukulu, momu küxakulu hipau pe philnu keu ye alatsa. Apanu eno aghungu kimitheu no keu toi, ighono kikimiye lono lakhi shipüzü kha cheni keno. Tihu toi ningu pilani ghi, Alhou kikimiye ni lolo kutho küzü shighi pighi lupüzü. Kikimiye hipau vecheo no, tomo chimo keu, Momu timi kipimi khitsülüve kepu acheni. Kikimiye vecheono kütami lau akümla kivi shilu kepu acheni. Miqhemli akimi shikümtolu kepu acheni. Ampeu tighenguno alhokuthu lo o kikimiye tipau huno, nilolo nibonile shighi pighil buzü ningu kulanighi Kristo kukuhou hipau shiqhepukulu kepu shighi lono ningu kümgha tsa pini keghono okhinjani. Pichetsükeu toi, keu nongu no aküpüghü lo, alaghi jeli kütüta lono, ojo pipi va sa kena kümtsü kümgha tsü. Cheghi buzü hutulve kemi kümtsü kümgha tsü pini, ni küpüghü asho hoveno. Hileni khasü sove pinamu, akiniu hi toi taghi, Alhou kikimiye qholono, aloke vishive aghana, o hutulu omdalo mo ketivlo. Nono ni khüni shi nyongu pa kümtsü, tuchom jeno, susho sipeni kighenguno. Jisü ni khakulo jelano, ni pu Alhou vla khinji ni khwani. Amen. Niho sheyani, panu Jisü ghegu, nizüqü shituno kulo va. Hallelujah, ojuküvü, hallelujah, amen. Hallelujah, ojuküvü, khikitetsülo, nilo sheyani, paküvü ghenguno, khakulu nipuye küzü aghetsü. Hallelujah, ojuküvü, hallelujah, amen. Hallelujah, ojuküvü, khikitetsülo, chepipitsülo, tivekeu meriti, nikhine kümtsü kukipitetsüke. Hallelujah, ojuküvü, hallelujah, amen. Hallelujah, ojuküvü, khikitetsülo, khikitetsülo, kimemechitsülo, kugulo mipeni kuikutsülo. Hallelujah, ojuküvü, hallelujah.